Avannaata Qimussersuaaraa Qasigiannguani aqagu ingerlanneqassaaq. Avannaata Qimussersualu arfininngorpat ingerlanneqassalluni. Tassuugu suleqativut Qasigiannguaniittut attaveqarfigissavagut. Naartuneq meerartaarneq tassaavoq pilluarnartoq, nuannersoq, kisiat aamma sakkortusinnaasoq. Unnuk manna naartuneq meerartaarnerlu sammingaatsiarumaarparput. Illequp naalernerani aamma sammiumaarparput nunatsinni eqqumiitsuliortut peqatigiiffiat Kimik maanna Katuami saqqummersitsisoq. Pulaartukka arnat aajuku pingasut pinnerluinnartut tikilluaqqorusuppakka Tupaarnaq ernisussiortoq Tupaarnaq Bern Andersen, Anaanaq Georgina Gravesen kiisalu Sabina Andreasen. Tamassa Tupaarnaq siullermik apererusuppakkit, sooruna ernisussiortutut ilinniarnissat aalajangiisimagit? Tassa imannak aallartippoq, kammalaatima assut piukkukkaminga ernisussiortutut ilinniaqqullunga. Taamani GU-reernikuullunga, suliffeqarpunga arlalinnik. Taava vikariusussaanikuullunga, vikariunngitsoorlunga kammalaatiga pulaarpara. Ukulu atuakkat Sunngu, taakku qanga eqqaamavigit. Ja, ja. Taakku Sunngorlangatoq. Qupperoriarlugit, journalistinngorniarlunga qinnuteqarnikuullunga, isereernikuullunga, ikippallaaqigatta aallartittussat kinguartinneqarama ukiumi affaani. Taava tassani aalajangernikuullunga, immaqami aamma allanik ujarlikumisarama. Taava Jumu misissorujoruttorlugu gennemsnitsi ajorpasinngilara isersinnaallunga. Ingerlaqqoruttorlugu sunaaffa kammalaatima takusimagaanga taanna misissoriga. Taava oqarfigaanga takorloorsinnaavakka Jumuutut, ila piginnaasat uku inuit sammillu assut nuannarivat. Taama nalornisorujussuugama nakorsanngussanerlunga, psykologinngussanerlunga, taava taakkua ataatsimuuppajaarnerani ernisussiortoq taavalu naartunik soqutiginartuulluni ila taava immaqami sianerniaruk Jumuunut. Sianerpunga, naalakassaa. Sianerpunga takanunga, ningiaq oqaluuppara. Apersorlunga, nå, arlaannik oqaluusseqarsinnaavunga, ernisussiortunngornissamut ilinniarnermut tunngatillugu qanoq tassami suut naatsorsuutigineqarsinnaappat. Aa, ilaanni aggerniaruk massakkut. 5-10 minut iluanni, qupperarninninngaanniit takanunga, ernisussiortoq ningiaq oqaluunnissaanut, tassa issiavunga apersorlugu, taava tassa nassuiaappaanga. Makku aqqusaagassaapput, kisianni una ajornarnerpaasinnaasarpoq ernisuttunik ilaaneq. Okay. Piumaguit weekendimi ilaarusukkuit ernisuttunik. Sukkaana. Taamaasillunga soqutiginnilerpunga, taamaniilli paasivara uannut tulluaqqeqqissaartoq. Torrak. Qinnuteqarama iserama aallartippunga. Torrak. Yes. Tusagaqarfiginerujussuusarput. Ja, ja. Juumuutut ernisussiortut sulinerit. Ja. Georgina Gravesen, marlunnik meeraqarputit. Qanoq erninikuuit? Angajulleq Odensemi inunngornikuuvoq nalinginnaasutut, nukarleq angerlarsimaffitsinni anartarfimmi natermi inunngornikuuvoq. Saanamukanngitsoorit Qinngorpormiunngornikuuvoq. Okay. Ja. Tusagaqarfiginerujussuusarput. Sabina, meeraaqqerisutut sulerisarpisi? Tassa angajoqqaanngorlaat angerlarsimaffiani alakkartarparput. Siunnersorlugit tapersersorlugit sapinngisamik. Aap. Tassa tusaasinnaavarsi oqaluttuassanik ulikkaarpugut, tassa meeraqarneq aamma annertummat. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Avannarpartissaagut, tassa suleqativut Qasigiannguaniipput assiliisut tusagassiortorlu. Taakku tassa Avannaata Qimussersua sammiartorlugu Qasigiannguaniipput. Suleqaterput Noah Mølgaard maanna tassa timersortarfimmiittutut takusinnaavara. Noah Mølgaard, ippassaq Qasigiannguanut ingerlaarnersi qanoq ippa? Tassa ippassaq Ilulissat eqqaaninngaanniit sikusiungaatsiarpugut, taava aamma Qasigiannguit qanillinerani aamma sikusiungaatsiarluta. Kisianni qujanartumik ingerlaarfitta annersaa sikoqanngimmat ingerlalluataartorujuuvugut, kisianni angallatigisarput sikusiutigissallugu qajannaatsorsuusimagami Gustav Wallén Angallat. Taanna qujanartumik atorlugu maanga ingerlaaratta siku angallatinut allanut artornarunartorujussuaq taassuma aqqutigisinnaagamiuk, tassa qujanartumik ippassaq unnulluinnaraa Qasigiannguanut apuuppugut. Noah Mølgaard, tassa takusinnaavara timersortarfik inoqarpoq. Kisianni ulluni tullerni qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa aqagu ualikkut nalunaaqutaq sisamanut meeqqat qimussimik sukkaniunnerat Avannaata Qimussersuaraa pissaaq. Tassani tassa takussavarput qanoq sivisutigiumaarnersoq, taava unnuit tamaasa maani timersortarfimmi unnussiuaartitsisoqartarpoq, massakkut kikkulluunniit najuussinnaapput, ilai inukkaapput, ilai partnerserput, ilai sequencerput, assigiinngitsunik sammisaqarput, taava arfininngorpat Avannaata Qimussersua pissangatigineqaqisoq pisussaavoq, taanna ullup qeqqanut aallartissaaq, uagut toqqaannartumik aallakaatitsinerput ullup qeqqata qeqqa aallartittussaavoq, taava aamma tassunga qilanaartuusiilluta sisamanngorpat unnukkut illermi takinerusumik aamma maani Qasigiannguit timersortarfianinngaanniit aallakaatitsiumaarpugut. Aap, tassa takusinnaavara pulaartoqartusi, pissanganaq, suumita oqaluuserilerpisigit? Tassa Avannaata Qimussersuaraanut qilanaartuusiilerpugut, aamma kattuffimminngaanniit taavalu aamma peqataasussat ilaat anaanaalu maani issiaqatigivakka. Aap. Noah, taakkununnga qanoq oqaluttuassaqarpat? Aap, tassa Qasigiannguit timersortarfiani issiaqatigisakka. Tassa aajuna Kalaallit Nunaat Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq Mikkel Jeremiassen. Mikkeli, Qasigiannguanut tikilluarta. Qujanaq, ilumut. Taavalu aajuna qiterliulluni issiavoq Zoe Thorin, aqagu Avannaata Qimussersuaraani sukkaniuteqataasussaasoq anaanaalu, tassa Saara, maani issiaqataapput. Qujanaq maani Qasigiannguaneeqataasinnaagatta. Tikilluaritsigulu. Qujan. Mikkeli, tassa Avannaata Qimussersua pilluinnalerpoq. Aqagu sisamanut aallartittoqartussaavoq. Aaqqissuisullu ataatsimeeqqammerpusi. Piareersarnermut killiffik suummita killippa? Tassa qulakkeerneq kingulliit ualimut eqqartorpagut. Piviusunngortussanngorpoq, kia tassa eqqaamasassat aammalu qulakkeerneq kingulliit taakku unnummut eqqartorpagut. Aammalu isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu nakkutilliivisassat tamaasa qulakkeerlugit aammalu inuttalersorlutik. Tassa aallariaannanngorput. Tassa aallariaannanngorput meeqqat 13 aqagu nalunaaqutaq sisamaninngaanniit. Pissanganannguarsi. Taava tassa meeqqat sukkaniuffissaat qanoq isorartutigiva? Qanoq? Qanoq isorartutigiva sukkaniuffissaq? 5 kilometer sinneqalaarpoq. Taava qanoq sivisutigisumik naatsorsuutigineqassavamita ingerlaartoqarnissaa? Aa, sivisussanngilaq, minutserpassuussanngilaq. Aap, taava tassa peqataasussat Qasigiarmiut arlalippaallutik peqataassapput, kisianni aamma illoqarfinni allanersoqartussaavoq. Suu. Nunaqarfinniillu. Suu. Tamarmik taakkua avataani peqataasussat tikeraarerpaat? Tassa tikeraareerput, Qasigiannguani ileqqorigatsigu meeqqat angerlarsimaffimmi unammisut tallimaatittarlutigit. Aamma pilerinarsaanissarlu eqqarsaatigalugu taava sinneri marluk meeqqat, Saqqami marluk, Ilulissani marluk, Kangaatsiami marluk, taava Sisimiuninngaanniit marluk. Qeqertarsuarmi ataatsimik meerartaartussaagaluarami kisianni angallanneq imaannaannginnami. Taava tassa taanna peqataasinnaaneq nalunarnikuuvoq. Aap. Taava tassa silassaq malillugu aqagu Qasigiannguit seqinnertussaarpasimmat soorluuna nuannisartoqangaatsiarnialeqisoq. Tassa taamaappoq, qilanaarnarpoq aamma assut, aammalu TV-kkut toqqaannaq aallakaatitsinissaq iluatseqqunarpoq assorujussuaq, silaqqinnissaa taanna kissaatigisimallugu soorluuna neriupput taanna iluatsittussanngorpasittoq. Aajunalu aamma aqagu sukkaniuteqataasussaq Zoe, aqagu tassa sukkaniuteqataalerputit, pissangaammillataaviit? Naarlutajaartarpunga. Piareersimalluarpit? Suu. Aa. Tassa qanga illit qimussertalerpit? 2019-imi Avannaata Qimussersuaraanut ilaaqqaarpunga. Taava 2021-mi aamma. Ukioq mannalu. Saara, tassa aqagu paniit sukkaniutilerpoq, angajoqqaavilluni qanoq ippamita? Pissanganarpoq, tulluusimaarnarpoq. Tapersersornarlunilu. Qanormita neriuuteqarpisi? Perlasinatik tamarmik peqataasussat apuukkuni qujanaq. Qanormi illersuinissamut aqagu iggiat piareersilereerpiuk? Erinarsorniakujullunga nipigissareerama. Kisianni angerlarsimaffitsinni malinnaassuunga. Aamma taanna qujanarpoq. Okay. Taava tassa ilaqutariit ilissi qimusserneq qanoq aallutariitsigivisiuk? Uanga nammineerlunga meeraallunga qimussertarnikuuvunga, sukkanniuttarnikuuvunga. Aataannguata massakkut Suui ikiortarpaa. Aamma nuannaarniutitik ingerlappagut qimmit. Suui, qimussernerup nuannersua ilinni sunaavamita? Unamminartortaa. Inuttut unamminartortaa. Nuannequtaasarpoq. Tassa ilaa qimussimik aallaraanni nalunartuaannarpoq susoqarumaarnersoq. Ilaatigut qimmit naalattarput, ilaatigut allamukarusulaartarput, kisianni tamakku immaqa pissanganartortai aamma nuannequtinut ilaaginnarsimassapput. Mikkili, siornatigut tassa inersimasuinnaat Avannaata Qimussersuaqarnerani sukkaniutsinneqartarnikuupput. Taavalu ukiut ingerlaneranni tassa Avannaata Qimussersuaraa taanna pisalerpoq. Tassani siunertaq sunarpiaavamita? Tassa meeqqat pilerinarsaanissaat taakkuuppummi aamma ingerlatitseqqittussat nanitseqqittussallu. Taannalu aamma maannamut taamatut aallartitsisimanerput pitsaasumik iluatsittumillu nassataqartoq takusinnaavara. Taanna Ilulissani kunninngaanniit siunnersuutaanikuuvoq qujanartumillu tassa iluatsilluarluni maannamut. Naak assartuinikkut assigeeqqinnaarmik aaqqissuukkuminaakkaluartoq pissutsit allat susinnaanngisagut aamma pissutaasarmata. Kisianni ataatsimut isigalugu tassa iluatsilluarpoq aamma meerannguit taamatut aaqqissuussiffigisaleratsigit. Suui, tassa sukkaniunnissamut aqaguppoq, ingerlaarfissassaq misileqareerpiuk? Suu, misileqarpara. Qanoq ippamita? Ajunngilaq. Mikkili, isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu tassa meeqqat qimussit arlalissuit aqagu peqataasussaapput. Isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu qanoq piareersimasoqarpa? Tassa ingerlaarfik tamaat alakkaamineqassooq, taanna piumasaqarnikuuvarput, aamma aaqqissuussineruersorpaatigut taanna naammassineqassasoq. Sanguttoortoqarsinnaanera, ilaqusisoqarsinnaanera, qimmeersertoqarsinnaanera, tamarmik suulluunniit pisinnaammat qimussernermut. Taamaammat ukulu aamma meeqqat meeraangamik ilaa, aamma taanna eqqaamasariaqaratsigu taava qujanartumik mobiilitigut attaviit taakku kittuartitaartussaanngitsut paasineqarpugut, taanna imminermini soorunami toqqissimanarpoq aamma. Kisianni tassa oqarnittut ingerlaarfiat tamarmik alakkaamineqassapput nakkutilliisunillu. Ullumi aamma ataatsimiinnermi eqqartorneqannguatsiarpoq sanguttoorfiusinnaasutut immaqa ilimanaateqarnerusut pinngitsooratik inuttalersorneqassasut. Suu, tassa piareersannguatsiarpoq. Suu, tassa taanna aamma piumasarivarput. Una inersimasut arfininngorpat ingerlaarfissaata, illerni taakku atuarsinnarlugit avissaarfissaat taanna pingaartumik aamma taanna eqqartorparput. Tassani aamma piumasariaqarlutigu inunnik arlalinnik tassaniittoqassasoq. Aammalu snescooterit piareersimatinneqassasoq. Taamaalilluni qanoq pisoqaraluarpat sukkanerpaaq atorlugu akuleruttoqarnissaa soorunami unammineq akunersersunngikkaluarlugu aamma unamminermut akulerutinngikkaluarluni kisianni isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu pisumi pisumik nalunneqartassapput ilumut una ikiortariaanersoq imaluunniit suli nammineersinnaanersoq. Kisianni tassa soorunami ajortoqarnissaa utaqqinagu, taanna nalinginnaasuuvoq oqarnittut meeqqat meeraapput. Saara, tassa aqagu aallarfissaminngaanniit aallarunik tassa illoqarfiup tungaanut tappikuuna tasersuarmut ingerlaartussaassapput, qanoq illit malinnaassamaarpimmita? Fjernsynikkut malinnaassuunga. Aataannguata ataataatalu isumagissavaa aamma ernumanngilanga. Uatsinni nilliarujukkumaarpugut. Aap. Tusaanissaqarlanga. Aap. Maama aamma quttasertoqalaassajunnersugut. Ilaana, quttasertaraluarpugut aamma aanaannguaq quttasertarpoq. Suu, inuusuttuaraqatitimmi illersuiartussamaarpasinnerlutik. Kikkut tamarmik tikilluaqqusaagamik. Aap. Takkukkusutut takkussapput. Aap. Sunami taava qaqugu ilinnut qilanaarnersaava? Unamminerit. Pissanganaq. Tassa aallartarpusi ilaa qimussimik sukkaniukkaangassi sanileriiaarlusi taavalu tassa siullinngorniuttarluni aallarnerup nalerpiaa qanoq ittarpamita ilinnut? Soorlu ilaa qimussit siuleriittunngoriartuaartarput sanileriillutik aallarsinnarlutik. Taakkua sekundit minutsit siulliit qanormita pissanganartigisarpat? Pissanganartarpoq. Ilaquttoornersaq taavalu ajutoornissaq nalunarneq. Aap. Aqagu iluatsitsilluakuttoorniarna. Qujan. Anaana aamma illersuilluakuttoorniarna. Qujan. Mikkili aamma tassa kingulliullugu eqqaalaartuugutsigu tassa inersimasut aammalu, aap, inersimasut sukkaniuttussat kingulliit. Tassa Qeqertarsuarminngaanniit taakkua apuunniasaarnikuupput. Kisianni aallartilluinnalersugut nalunaarfigitipputit tassa. Kiisami apuuttussanngorunarpoq Qeqertarsuarmiut. Tassa minutsit 15 missaa matuma siorna nalunarfigiteriataarpugut assimillu aamma nassitsillunga, Ikeqqammersoq angallammat. Qimussit marluk itsikkut tuulu. Taakkua maanga taakanngaanniit Qeqertarsuup sineriaani soorlu aamaarutissat tamaani ungasinngisaanissimasut taava taakanngaanniit timmut ingerlaarnissaanut aamma taarsereerami ingerlalluaqqunaqaat maanga timmut ingerlaarnissaat. Kisianni tassa Qeqertarsuarmiut qimussit marluk angallammiut kisimapput taanna. Paasi. Qujanassusaa tusarluarneq. Iluatsitsilluakuttoorniarisi aaqqissuussinissami aammalu qujanarujussuaq ilissi aamma maani pulaartoqataasinnga imaluunniit uagut pulaartuuvugut ilaa. Suu, suu. Tassa eqqaasinnaavarput Illeq sisamanngorpat aamma maani Qasigiannguit timersortarfianninngaanniit takinerusumik ilanngutassiiffigisussaavarput inersimasut Avannaata Qimussersuani sukkaniunnissaannut qilanaartuusiilluta qimussertarneq pillugu takinerusumik maani oqaloqateqarumaarpugut. Taavalu aamma aqagu tassa nalunaaqutaq sisamanut tanneq qulinngorpat maani Qasigiannguaninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallartissavarput. Taavalu Avannaata Qimussersua arfininngorpat ullup qeqqanut aallartissaaq. Uagut toqqaannartumik KNR TV-mi aallakaatitsinerput arfininngorpat ullup qeqqata qeqqa aallartikkumaarpoq. Taamaasillutalu Nuummi aallakaatitsisunut nuuinnarsinnaanngorparput. Noahmut qujariarluta tassa Avannaata Qimussersuani pisussat imaallaammi aamma paasisaqarfigivarput. Nuummut uteqqippugut, naartuneq meerartaarnerlu iserfigilerparput. Tupaarnaq, ernisussiortuuvutit. Arnaq naartulerpat arnamut tassani neqeroorutit suusarpa? Arnamut aappaanullu taanna pingaartittorujussuusarparput, angut immaqaluunniit arnaq, ilaat ullutsinni meerartaarsinnaasut arlaqarput. Kisianni taakku aappariit neqeroorfigisarpagut, siusilaartorujussuakkut naaperusuttarpagut. Ernisarfimmut juumuumukartittarpugut sapaatip akunnerit tallimat arfineq missaanninngaanniit qulit tungaanut taassuma iluani. Tassani siullertut kikkuunersut qanoq, naartunermini qanoq misigissusaat sumiinnersut, naapilluaqqissaarlugit inuttai kikkuunersut oqaluulluartarpagut, naartunerat massakkumut qanoq issimanersoq, paasiniarlutigit ila, qassissaaq meerartaalerpit, naartoreernikuuit, suut naatsorsuutigivigit, ila tamakkua apersuutigisarpagut taavalu paasissutissarpassuarnik tuniorartarlutigit tassani aamma. Taava journaliani tassa allattortarpugut sorpassuit taakkununnga tunngasut. Taassuma saniatigut, taassuma kingorna neqeroorutaapput scannertinneq, taavalu taanna uge 16-imi pisarpoq, ataasiaannarlutik scannertittarput naartusut. Taava taassuma sinneri uku uge 22, 28, 32, 36, 38, 40. Taavalu ernisimanngikkaanni 41. Ila taamannak. Taava taakku saniatigut aamma neqerooruteqarpugut piareersaanissaq angajoqqaanngornissamut taavalu erninissamut. Taakkua Manumi taaneqartartut. Neqerooruterparparparpassuupput uku Danmarkikkut qiviassagutsigit, suleqatigut Danmarkimi assinaalliutigisaramikku neqeroorutit ikiliartuaartinneqartuaannarmata uku sipaarniarneq pillugu taamannak periarfissaqannginnamik nammineerlutik akiliillutik piareersartarput ernинissaminnut angajoqqaanngornissaminnut. Taamaasilluta assut iluarisarparput uagut periarfissaqarluaratta. Taamaasilluta aamma uku angajoqqaanngortussat ikorfartorluarsinnaagatsigit naartuneranni. Ila oqarnittut tamatta inuit assigiinngitsuuvugut. Sumiinnerat naapeqqissaartarparput, taavalu tassanngaanniit kaammattorlugit sukkut ikiorsinnaavatsigit, sukkut kaammattorsinnaavatsigit. Tupaarnaq, tassa ukiuni 13-ini ernisussiortuuvutit. Ullutit assigiitarpat? Ulloq ataaseq assigiinngisaannarpoq. Tassa ernisussiortutut sulineq sorpassuarnik imaqarpoq, ila uku inulerineq atortorujussuusarparput. Pædagogikkeqartorujussuuvoq, psykologeertaqartorujussuuvoq, ila taavalu aamma taakku saniatigut ukua naartunermut misissuinerit, naartup alliartornera malinnaavigeqqissaarlugu, juumuuliartarnini suut eqqumaffigisassaappat, taavalu immikkut saniatigut uanga aamma ilinniarnikuugama scannerisartutut, tassa aamma sonografimik taaneqartarpoq taanna. Tassani aamma allarujorujorujussuuvoq silarsuaq. Tassani ilinniagassat taakku annertusiartuaaginnaavittoq teknologi peroriartornera ilutigalugu. Taavalu ernineq ataasinnguarluunniit assigiinngisaannarput, ila. Tamatta ila qulakkeersinnaavarput. Tassa suna tamarmi pissanganartuusuaannaavinnikuuvoq uanga ukiuni taakkunani 13-ini juumuunikuuninni. Suliffikka assumiluunniit aamma sulisinnaanera iluarisorujussuugakku. Maani sulinikuuvunga ukiorpassuarni qulinni, taava aamma saniatigut Oslomi napparsimajussuarmi sulinikuuvunga. Taavalu vikaaritut Norgemi aamma sumi tamaani sulinikuullunga. Danmarkimi aamma sonografitut sulinikuuvunga. Taamannak periarfissaqartuaannarpunga sumiluunniit meeqqiortoqartuaannarama nunarsuarmi tamani, ila. Taannartaa assut suliffissaarutinngisaannassaanga immaqa. Taamaappoq. Juumuujoriarama, ja. Tupaarnaq, tassa aamma namminersortutut aallartinnikuuvutit. Soormita soqutigilersimavit namminersortunngornissi? Tassa una eqqaavara sonografitut ilinniarnikuunera. Tassa scannerisalerpunga 2013-imili aallartisarpunga. Taava sivitsunngitsoq malugisinnaagakku taanna scannerineq naammaginagu, imatut ilinniakkakka napparsimmavimmi maani. Taava nammineerlunga saaffiginninnikuuvunga Danmarkimut, Aarhusimut napparsimajussuarmut, Skejbymut. Ilinniarusullunga tunniussinnaasakka annertunerutikkusullugit. Ila una akisussaafferujussuugami scannerineq. Ingammik naartunerup iluani uge 16-iinnarmik scannerineq neqeroorutaasarami Kalaallit Nunaanni. Taava tassani malugisinnaallugu imaakkusunnanga, ajorpasinngilaq, ila nalunngeqqissaarusullugu takusakka uku qanoq isumaqarpat. Suut paasissutissat tunniussinnaavakka aappariinnut. Suna una imaappat ajoquteqarpoq, imaappat ajunngilaq. Tamakkua teoretiskimik ila paaseqqissaarusullugit taavalu una ilikkarluarusullugu scannerineq imaannaanngitsorujussuugami. Probe qanoq una assiliaq nuisikkusukkukku qanoq isillugu una paarissavara. Ila tamakku tamaviisa Paasinerorusullugit Danmarkimi attaviginnippugut taamani. Taava taamanersuarli tassa pikkorissarusaaginnaavittarlugu massakkumut malugisinnaallugu nunatsinni amigaataasoq scannertinneq, ila taanna U16 naammagineqarnani amerlasuut Danmarkiliartaramik scannertikkiartorlutik ukua nakkefoldsscanning taavalu gennemscanning U20-mi, ilaalu aamma 3D-tikkiartortarlutik 4D-mi. Malugisinnaallugu pisariaqartinneqartorujussuusoq, eqqarsalernikuuvunga taamanersuarli immaqa ukiut arfineq-pingasut matuma siorna soqutigalugu tassunga pinissara, namminersortunngornissara. Atorneqarluarpit? Assorsuaq. Assorujorujussuaq massakkumut amerlatsikkiartuinnaavippoq aamma ila inuit tusaraangamik immaqaluunniit Facebookikkut Instagramikkut assinik ikkussigaangat inuit sinerissami takupallakkunikkit allaat sinerissaminngaanniit aamma tikittoqartarpoq. Scannertikkiartorlutik. Aap, tassa oqarputit namminersortuullutit suliffeqarfeeqqannut tassa ornigunnikuuvugut. Naartusunut qinnguartaat atorlugu ullutsinni sukumiinerusumik misissuineq periarfissaavoq. Namminersortorlu aqqutigalugu qinnguartaasinnaanngorneq siullerpaamik angajoqqaanngortussanit nuannaarutigineqarpoq. Aajuku maajimi angajoqqaanngortussat isertut. Tupaarnammi naartusunik qinnguartaassatilluni isertut tamaasa nalunaarsoqqaartarpai. Tikilluaritsi. Kissalaarput. Alun kissana. Kissalaarput. Sigguaqarsuit kinalisartunut. Immaqa angusisakkujutta. Kisianni aamma illit siggut atagu. Ija. Periarfissarmi iluarineqarluarpoq. Pingaartumik siullerpaamik angajoqqaanngortussaalluni. Nuannerpoq, periarfissaq atorluarusunnartorujuupput taamaattut uatsinnut. Taanna iluararput. Angajoqqaanngoqqaartussallu uku aappassaat maaniittut misissortinnermi inernerit nuannaarutigaat. Isikkua allisimasoq. Taava suiaassusaamut nalunngereeratsigu. Takoqqillugu allisimasoq nuannertorujuuvoq. Uummataatalu pissusissamisut ingerlanera paasivarput. Ila, soorlu. Aa, siggut assut ammasarpasi. Qinnguartaat nutaalia atorlugu namminersortumit maani Nuummi misissuisoqarsinnaalernera periarfissaammat atorluarneqarpoq. Soorlu peqqinnera taanna nalunatigut ajunngitsoq. Pissusissamisut alliartortoq. Taavalu una privati periarfissaanera uatsinnut toqqissisimanartorujuuvoq. Yes, qullilingajappunga. Georgina Gravesen, ilanngutassiaq takullugu, illit naartunernut arlaannik utersaalaarpit? Ja, soorunalimi aamma utersaarpunga ima angajullermik nukarlermullu qanoq. Ingammik angajullermik ila misigisat uku angajoqqaanngulerluni, meeraq takoqqaarnissaa, uummataat tusaqqaarnissaa, assut misigeqatigaakka. Aa, taamaanaarami. Illit erninissannut qanoq piareersarnikuuit? Angajullermi taamani Danmarkimi najugaqarata uagut, taava eqqaamavara uanga gravid yoga, naartusunik yogarlunga. Qasseriarlunga yogariarnerpunga kisianni ernilerama puiuillugit taakku sungiusarnikuusakka. Kisianni soorunalimi ila internet atorlugu atuakkat ilaquttat apersorlugit qanoq. Ima, naa imaappunga, naa ajunngilaq soorlu ila ingammik qanigisannik meerartaarnikunut taakku atorluarpakka assut. Ja. Ilinnut naartuninni toqqissisimanissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqarpoq. Aamma ima ila uku ingammik siullermik naartulluni silarsuaq nutaajunermik taavalu paasissutissat amerlanermik. Taava una naninissaa qanoq iluamik tassami, hvordan, Qallunaat qanoq oqartarpa? Ja, at sikre sig, at man fik de rette informationer som kommende mor. Paasissutissat ajunngitsut tunniunneqarnissaat. Ja, taavalu ila suut mianersuutigisassaapput naartulluni, suut nerisassaapput, qanoq iliussaanga, imaakkuni suut maluginiassavakka, tamakku tamaasa eqqaamasassaq amerlanermik ila ingammik siullerpaamik. Aappassaani tamakku. Aappassaani allaat anartarfimmi ernillutit. Georgina, taanna anartarfimmi erninerit oqaluttuareqqilaarsinnaavit? Uuma ila pikkunaqaaq assut saanamukanngitsooratta, tassa anartarfimmi uffarfimmi nukarlersarput inunngorpoq. Juumuumut sianipallalluta taava juumuut saanamukanngitsoorluni uagutsinukarluni. Taava tassa nukarlerpoq inunngorpoq imatut ila aaqqateqarnani, soqarnani, navlestreng køkkensaksimik qiorlugu. Moderkagen fryseposemik ilillugu. Sunaaffa aamma ambulance tammarsimallutik. Nå. Aatsaat taava kingusinnerusukkut ernereerlutik aatsaat ima aggerput. Pikkunaqaaq assut, Nuuk mikitigaluni qinngorpat ungasilleriasaarpoq taamani. Taamatut angajoqqaanngorassi tapersersorneqarnissarsi qanoq pingaaruteqarpa? Tassami tapersersorneqarnissaq ilissinnut qanoq pingaartigiva? Pingaartorujussuuvoq ilaquttat. Eqqaamavara angajullermik taamani Danmarkimi najugaqaratta, angajoqqaagullu maani Nuummi najugaqarlutik. Amigaataasorujussuullutik. Taava mikinerani Nuummi uteratta assut tassami ikinngutinik ilaquttanik ikiortilluni taamatut, iluaqaaq assut. Georgina, angajoqqaanngortussanik arlaannik siunnersuuteqarsinnaavit? Tassa ilaquttatit ikinngutit atorluarlugit tassami aamma annissorsinnaallugit qanoq nammineq inuttut qanoq anaananngortussatut misigisat annillugit oqaloqatiginnillutit kammalaatinnit imaluunniit ilaquttannik. Aamma ernumaginagu aperisinnaassalluni ila arlaannik ima misigisimavunga ajunngilaq normaaliua imaluunniit ila, taava ingammik ukua aamma naartoreernikut, ernereernikut, oqaloqatigisarnissaa. Tassa naartigama aamma uanga nammineq tassa ernumasorujussuusarama. Ja. Immaqa siullermik taamaattarunarpoq, immaqa nummer to ajorunanngilaq. Ja. Naartinngilanga, ajunngilaq. Tupaara. Aap, ilanngutassiamik takusaqalaassuugut. Maniitsumut massakkut, Maniitsumiit takusaqalaassaagut. Tassa anaanaq Laila Berthelsen sisamanik qaammatilimmik erneqarpoq. Qatanngutigiinni arfineq-marluusuni Laila angajullersaagami meeqqat mikisut takornartariinngikkaluarlugit pilluarneq pikkusunnerlu mikisuuteqarnermi tamaasa aqqusaarpai. Milian Møller oktoberip 27-ani 2021-mi inunngorpoq. Ullumikkut qaammatit tallimat angungajalerlugit. Inunngornissaata tungaanut ullut atukkat anaanaasumut assigiinngittarsimapput. Naartulluni pilluarnaqaaq ima nalunagu naarmioqarluni. Nalunagu nammineq inuliaralugu soorunami aamma eqqumiittarpoq. Kaa sooruna ilunniittoqartoq. Ingammik aamma pikileraangat. Eqqaasatsitut Lailap naartunermini ullut aqqusaagai assigiinngittarsimapput. Pikkunartorpassuupput uannut, siullermiguna aamma naartunikuugaluarama taava katatsillunga qaammatit sisamarlugit katakkami. Taava paasigakku uuminnga naartullunga, imminut mianersuuteqqissaalerpunga. Taamaakkaluartorlu ataasiaannarani Milianip naarmiorinerani napparsimavimmut unitsitaasariaqartarsimavoq. Ima siusinaarluni inuunngujaangajakkami. Taava aamma siusinaalaarlunga paasililerpunga tassanngaanniit. Naartunera oqimaalaarnikuuvoq kisianni aamma soorunami pilluarnartoqarluni. Naartuneq anaanaasumut pikkunarsimasoq aamma pikkunartumik naggaserneqarsimavoq. Ullut pingasut sinigani ernisoreersorlu Milianni inunngorsimavoq. Anniarujussuariarlunga, naalliorujussuariarlunga anillammat soorlu susoqarsimanngitsoq, soorlu aatsaannguaq naalliussimanngitsunga. Qaannut pimmat anniarnera tamaat tammarpoq, pilluarnerujussuaq misigivarput. Nuann. Piffissaq ingerlatipallariartigu ullumikkut Milian Møllerip qaammatit tallimat angunngilaaqqavai. Ajunngitsorujussuuvoq, peqqittorujussuuvoq. Alliartornera sukkaqaaq. Malinnaaniarnarsuataarlunilu. Pilluarnartorujussuuvoq peqqikkami. Taamatut mikisuuteqarnerup pikkunarsinnaasortai aamma eqqartorpagut. Taakkununnga ilaavoq Lailap aapparisaa Milianimut ataataasoq kilisaami avataasiortuummat piffissarlu sivisooq ilaquttani qimaqqasarlugit. Ataatakuleraangat. Taavalu ilaanni immaqa nalorsakuileraangama qanoq iliussanerlugu, taakkua pikkunartarput. Laila Berthelsenip ernereernermi kingorna suli sulinngiffeqarpoq. Pingaartitaasali ilagaat ullup ingerlanerani uninngaannannginnissaq. Eqeersariarlugu, pigerujooriarluta. Anerusunnerusarpunga ulloq tamaasa. Silaannarissartilaarlugu. Imaluunniit arlaannik ilaquttatsinnut pulaartilaarlugu. Ulloq imaqartinniarsarisarpara. Naggataatigut aperaara naartusunut meerartaaqqaartussanut arlaannik siunnersuutissaqarnersoq. Tassani eqqartorparput erninnginnermi meerartaarnissaq pillugu paasiniaallattaartarnissaq. Arlaannik apersuillattaarlereerlutik anillannginneraniluunniit suut pingaartitaq suut meeqqat pisariaqartinnerai, sunalu ajunnginnerunersoq qanoq ilioraanni. Inunngunnginnerani paasinissai. Immaqa taanna siunnersuutigisinnaavara. Aap, ilanngutassiaq takoreeratsigu. Sabina Andreasen, meeraaqqerivisuuvutit. Angajoqqaarparujussuit ullut tamaasa naapittarpatit. Qanoq ittut inuit naapittarpigit? Tassa angajoqqaat nalinginnaasut, soorunalimi inuit tamarmik assigiinnginnamik, aamma tamarmik assigiinngillat. Tassa aamma meerartaarneq nammineq nalunngilara sakkortuvoq, ilaa pikkunarpoq pilluarnartorujussuullunilu. Qanoq assigiinngitsigisarpat soorlu siullermik meerartaarneq, aappassaaniluunniit meerartaarnikut? Assigiinngissuteqartarpoq soorunalimi, siullerpaamik immaqa meerartaaleraangama suli misilinnikuunnginnamikku. Kisianni aappassaani pingajussaanilu aamma meerartaaleraangama amerlanerit aamma ilungersuuteqartarput immaqaluunniit soorlu nukangasimappata qatanngutai, nukiit assigiinngitsut atortaramikkit, qatanngutai immaqa sinngasut, nuunnuaraateqarlutillu immaqa sinnakilliorsimallutik, ullup ingerlanerata imaattoq. Ilaqutariit iluanni aamma sukkasinnaasaramik. Sabina, tassa aamma naartusut aamma siunnersortarpisi, qanoruna iliortartusi? Juumuut innersuussigaangata taakku takusarparput angajoqqaanngortussat immikkut pisariaqartitsigaangata aamma angerlarsimaffiani immaqaluunniit allaffitsinni. Taavalu Manu angajoqqaanngortussanik piareersarneq taanna, qanormaa undervisning. Ilinniartitsisut taakku eqimattakkuutaarlugit aamma ingerlattarparput. Neqeroorutaavoq. Tassa meeqqat assigiinngitsorujussuupput, kulikkerteqartarpoq. Tamakku qanoq arlaannik siunnersuisarpisi? Kulikkit tassaavoq qiaanaavillutit, tiimerparujussuit qiasit. Tamakku arlaannik siunnersortarpisi angajoqqaavit? Ja, saaffiginnikkaangata siunnersuisarpugut. Kulikki, tassa meeraq qiaannaleraangat inoorlaajaraq immaqa 3 timer ataannartumik sapaatip akunnera pingasut tassa sivisoorujussuuvoq. Aamma angajoqqaat nukiit assut atortaramikku tuppallersarsinnaanagu immaqa oqaluullugit qanoq iliorsinnaanersut taavalu aamma qulakkeeqqaarlugit meeraq sooq qianersoq, arlaannik timaani aallaaveqarnersut taakku qiassutai qulakkeeqqaarlugit imaattoq. Siunnersuineq ingerlasarpoq. Aamma nakorsat tassani suleqatigisarparput. Pingaaruteqarami meeqqap qianerani aamma angajoqqaat tusaasinnaasaramikku qianeq allanngortoq soorlu immaqa naatit anniarillugit immaqaluunniit angajoqqaat nuunnuaraatitit naluneq ajoramikkut qanimut soorlu arlaannik ippigisaqaraangata. Inoorlaat tassa aamma ila sapigaqartarput. Tamakku qanoq maluginiartarpisigit? Amerlanertigut angajoqqaat saaffiginnittarput. Nakorsamut immaqaluunniit uagutsinnut. Ilaanni nammineq pasitsareertarpaat suna sapigarinerlugit. Immaqaluunniit aallaqqaammut paasiniarsarisarpaat suna sapigarineraa. Tassa aatsaat uanga anaananngorama, tassa paquminartutut isaasalerlugu paasivara fødselsdepression aamma atorneqartartoq. Taannalu kalaallisut immaqa nikalligarujussuarneq, ernereernermi nikalligarujussuarneq. Tamakku aqqusaarneqartarput aamma, ilissilu qanimut suleqataasarpusi susoqartarpa? Tassa naartunerup nalaa erneq qammerlunilu immaqaluunniit angajoqqaanngooq qammerluni misigissutsit qanittuaraasarput. Aamma aliatsaqqajaaneq, nuannaaqqajaaneq aqqutigisarpaa, pissusissamisoortarpoq aamma taanna. Qaammatit siulliit kisianni soorlu aliatsanneq ima sakkortutigigaangat ullut tulleriit immaqa nuannaarfeqarnatik, qiassatik nunorsinnaanagu eqqarsaatit nuanniitsut. Taakku aqqutigileraangamik tassa depressionimik taasarpaat. Taava nakorsat suleqatigisarparput, taavalu apeqqutinnguit qulit aamma eqqartornissaat sapernarsinnaasarami qamuuna nuanniilliorsimalluni meeraq immaqa qilanaarisimallugu taava ullut tulleriit nuannaarnani ima pileraangata aamma taanna ammassutiginissaa sapernarsinnaasarami. Kisianni tassa apeqqutit taakku qulit iluaqutaasarput eqqartulaarlugit qanoq innersoq anaanaq ataatarluunniit sapaatip akunnera kingumut qivialaarlugu. Tassa apeqqutit taakku oqaatsit assigiinngitsunik pigivarput kalaallisut tuluttut nunani allamiuni aamma imaattoq neqeroorutaasarpoq. Naapitaqartarpisi angajoqqaanngortut sakkortunaarisut? Ilimaginngikkaluarlutit taama sakkortutigissasoq? Ja, ila. Immaqa tamatta taanna nalunngilarput. Ja. Illimmi Tupaarnaq, illit meerartaaqarneq qanoq eqqaamavigit? Tassa uagut Norgemi najugaqarpugut taamani meerartaaqqaaratta. Taava maani kammalaatikka meeqqiortut taamani Facebooki aallarteruttortoq. Malinnaasinnaallunga uangalu Norgemi kammalaateqarnanga uiga suliinnaavissoq erninnguaq tigullugu qullikuulerum. Soorunami nuannaarfeqaqaanga kisianni aamma taanna eqqaamaqqissaarpara pikkunartoq. Angajoqqaanngoqqaarneq taanna ila piareersarnikuugaluarluni misigissutsikkut aqqusaagassat naatsorsuutinikuunngitsut takkuttaramik, taamaakkaangat assut iluartarpoq oqaloqateqarluarnissaq, sundhedsplejerskenik oqaloqateqarnissaq oqarnittuullu aamma kammalaatit ilaquttat, ungasikkaluarpat qujanartumik ullumikkut ila FaceTimeqarpoq, telefoneqarpoq, periarfissaqartuaannaavippoq oqaloqateqarnissamut. Taamaanngippat nakorsat allat ila aamma, Georgina, illimmi aamma pikkunanaarinikuuit? Ja, ja, soorunalimi. Ingammik qaammatit siulliit pingasut misigisimalluni zombituusallu inuulluni ila una rytminut taananiniarnissaa angajoqqaasut kisiat aamma nuununnguaq una ilikkarnissaa kisianni aamma aappariittut suleqatigiinnissaa nutaavissuaq ila pulaniarnissaa, kisianni oqaloqatigiilluaraanni aamma anigorneqarsinnaapput. Tassa uanga oqaanersinnaavunga qiik amerlanikuupput. Unnummut qujanarsuaq pulaarsinnaagassi Tupaarnaq Bern Andersen, Georgina Gravesen, Sabine Andreasen. Qujanarsuaq unnummut oqaluutilaarsinnaagassi. Maannalu sammisamut allarluinnarmut saasaagut. Maluginiarpara uku tununniittut isiinnaarujorutit. Tiguartiffigigitit. Tassa taakkua maluginiakkanni immikkuullaqittut uannut tiguartiffigivakka. Soorlu sunartaa? Suliarilluagaarpat sinnermut taavalu assiliaralugit takujuminarpasissuarlutik, imatorujussuaq initunatik. Taavalu ataatsimoorlutik. Kisiannili aamma immikkut nivinngarneqarsinnaallutik immaqa taamatut. Tassa taamatut. Ila soorlu immikkuullarinnerit taakkua taavalu angissutit assigiinnginneri inissitsiteruminarneri, taakkuunerupput immaqa. Maluginiarpara uku assit isiinnaarujorutit, arlaatigut tiguartiffigigitit? Aap, una assi ilaat soorlu 60-innaanersut 70-ikkunni meeraanikuugatta atuarfimmi taava. Ilisarnaramik atisai taakku takorloornarpassuk. Alianaartutit? Aap, alianaartunga. Arlaatigut qanoq ippat sinneri? Pissanganarpoq, soorunami taava immikkuullarissuteqaramik. Qimerlualaarlugit nuanneqaaq. Jeg er fuldstændig vild med Lise Kreutzmanns billeder. Lise Kreutzmannip eqqumiitsuliai nuannererujussuarpakka. Taakkumi suliarilluagaapput qalipaasersorluagaallutillu. Tupinnaannartumik eqqumiitsuliai suliarilluagaapput. Det er detaljerne. Eqqumiitsuliai taavalu inuit ilisarnaataannik uumasunillu atuilluarnera nuannareqaara. Lisap titartagaanni titartakkat erseqqaaripput, allaat titartakkat annikitsuaqqat erseqqaarilluarput. Tassa suliaani qanorluunniit mikitigaluarpata ersilluartarput. Det er helt småt. Aap, tassa maani issiaqatikka allanngorput, tikilluaqqorusuppara Kimimmi siulittaasoq Ivinnguaq Storch Høegh, eqqumiitsuliortoq Miki Jakobsen tamassa. Tassa massakkut sammilerparput nunatsinni eqqumiitsuliortut peqatigiiffiat. Miki, illit 1995-imi Kimik aallartinneqarmat peqataavut. Suu, tassa taamanikkut suli Katuaqanngikkallarmat eqqumiitsuliortoqatikka naapeqatigiikkakkit, taamani uanga Nasiffimmi saqqummersitsigama, tamaani saqqummerseqattaaratta tamatta soorlu Nuuk Imermi, kisianni taamani uanga tassani Nasiffimmi saqqummersitsigama taava Jesse Kleemannilu, Ivan Burkalilu, Anne Birthe Hove, kiisalu Buti Pedersenilu peqatigalugit isumaqatigiikkatta eqqumiitsuliortut peqatigiiffiliorniarluta. Tassa taamani aallartippiloorpisi, immaqa sivisuumik pilersaarusiorpisi? Aamma tassani piviusunngortipparput. Taanna Kimik qanoq atorluartigivisi? Taamanili pisoqartoqarpassuaqarnikuuvoq soorlu nunani allani saqqummerseqatigiinnikuulluta, soorlu Sverigemi, Tysklandimi, nunani allanilu. Kisianni aamma taamanili isumaqatigiikkatta ukiut tamaasa ataatsimoorluta saqqummersitsinniarluta. Taava ukioq manna Katuami peqataarusuttut periarfissaqarput ilaasortagut. Ivinnguaq, Kimimmi illit siulittaasuuvutit. Una Kimik isaasarlugu qanoq oqaluttuassartaqarpa? Ukiut taakku amerlasoorujussuit iluani. Immaqa una eqqaaneqarsinnaavoq immikkuullarissutaa tassa eqqumiitsuliortorpassuit ataatsik ila ataatsimoorfigigatsigu taanna. Taavalu aamma ukiut tamaasa saqqummersitigaangatta, aamma immikkuullarequtigisarpaa eqqumiitsuliortut tamarmik immikkut piginnaanitit ataatsikkut saqqummersinneqartarmata. Taamaammat alutornartorujussuusarpoq. Ilaasortaqarluarpisi? 24-nik ilaasortaqarpugut. Aap. Taanna ukiut tamaasa saqqummersitsisarpusi. Kisianni qanoq ataqatigiitsigivisi kimimmi? Tassa maani Nuummi qassioqqissaarpugut immaqa qulit sinneqalaarpugut. Taava sinerissatsinni aamma ilaasortaqarpugut. Taavalu nunatsinni najugaqareersimallutik nunamut allamut nuuttut suli aamma ilaasortarivagut. Taava tassami imatut ulluinnarni soorunami Nuummiittugut uagut attaveqaqatigiippugut aamma siulersuisuni issiasut. Taava qanormana gruppeqarlutalu tassuuna aamma attaveqatigiittarpugut. Tassa aamma inuusuttut saqqummertarput. Uku inuusuttut saqqummernissaat qanoq pingaartitsigivisi? Tassa pingaartupiloorujussuupput soorunami kisianni tamatta arlaatigut eqqumiitsuliornermut atuarnikuugatta, tassa imaluunniit ukiorpassuit ingerlanerini eqqumiitsuliornermut sammisaqarnikuulluta arlaatigut. Miki aperusuppakkit illit qanga eqqumiitsuliortalerpit? Uanga saqqummeqqaarpunga, tassa saqqummerseqqaarpunga 1982-imi, taamaammat ukioq manna nalliussiortarpunga ukiut 40. Tassa taamani Sisimiuni najugaqarallarama Knud Rasmussenip Højskoleni saqqummersitseqqaarpunga. Ulloq taanna qanoq eqqaamavigit? Nuannersumik. Tassa taamanikkut akikinnerullutik. Aamma 50 kroniinnarmik akeraalaarput. Kisianni ukioq manna Sisimiuni massakkorpiaq Taseralimmi saqqummersitsivunga aamma. Taanna pillugu. Tulluusimaarsimassuutit aamma ukiorparujussuit taamatut ingerlavut tusaamaneqarluarlutillu. Aa, pisoqartoqarpassuarnikuuvoq aamma atuarnikuuvunga maani nunatsinnilu, Danmarkimilu, Canadamilu. Taavalu projekti assigiinngitsorpassuit peqatiginikuullunga. Aamma eqqumiitsuliortoqatikka peqatigalugit. Ivinnguaq, illimmi eqqumiitsuliorneq qanga silarsuarilerpit? Ukiumi imatut aalajangersimasumik taasaqarsinnaanngilanga. Kisianni peroriartorpunga aamma eqqumiitsuliortut akornanni. Iikkanilu aamma eqqumiitsuliortut peroriartuutigivakka. Taava meerarujussuanngoreerlunga aatsaat tassa aallunniarsarilerpara. Kisianni imatut eqqarsaatiginnagu eqqumiitsuliortunngorumaarlunga. Qassinik immaqa aatsaat 17, 18 ukioqarlunga paasilerpara soqutigivissorlugu. Tassanilu aallutilerlugu. Tassa aamma kimimmi siulittaasuuvutit eqqumiitsuliornermilli ilinniarfimmi aamma pisortaallutit. Una ataqqinaammik ilaasortaqartarneq kimimmi qanoq inititigiva? Pingaartittorujussuuarput aamma isumaqaratta soorunami eqqumiitsuliortortagut tassami imatut immikkut soorunami isigisaqarnianngikkaluarluta kisianni eqqumiitsuliornerup silarsuaani malunniuteqarluarsimasoq aamma taamatut inissittaqarnissatsinnik pingaartipparput. Taamaammat tassa kingulleq ilaasortarisarput novembarimi ajoraluartumik akornatsinnikkunnaarnikuuvoq kunngi. Eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Taava siulersuisut kingullermik ataatsimiimmata toqqaavugut nutaamik, qanormana ataqqinaammik ilaasortassatsinnik, tassa toqqarsimavarpullu Akahy massakkut ataqqinaammik ilaasortartarivarput. Aa. Kimimmi siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa neriuppunga pugut, inuit paasissavaat maaniittugut. Taava soorlu atuinnassavaatigut soorlu pinnersaatit udsmykningikkuit sulerialluta sinnaagalluta. Pikkorissaanerit aamma. Assigiinngitsunik imaat. Tassa maaniippugut. Tassa taanna pillugu aamma Kimik ersarinnassumik imaattussagatta, ersarinnerussagatta. Pikkorissaaneq taava. Aamma soorlu tamakkua soorunami inissaqarput. Kisianni aamma eqqarsaatiginikuupput eqqartortakkagut arlaqarput. Ukununnga aamma ulluinnarni pisortanut aqutsisunut aamma saaffiginnitsuteqariasaarsinnaasarpugut. Kisianni uunga eqqumiitsuliortut ullumikkut inissisimanerat ilaatigut soorunami ila kipitulunulaarsinnaavoq aamma imaaliallaannaq inuussutigineqarsinnaanngilaq. Tamanna isertorsinnaanngilarput. Ja. Taava una Kunstfondini pinngortinneqalermat, pilersinneqalermat nuannaarutigisorujussuarput Kimik aamma ilaatinneqarami. Tassani aamma pingaartipparput qinnuteqartariaatsit soorlu qanoq taasarpaat arbejdslegatit, sulinermut aningaasarsiat, immaqa. Ja. Taama taasinnaavara. Taava siornatigut nalunngilarput qaammat ataaseq annerpaamik immaqa qaammatit pingasut tunisittoqarsinnaasarpoq, qaqutigoorporli, kisianni aamma qinnuteqarneq imaannaanngitsorujussuuvoq. Taava eqqumiitsuliortutut inuuniuteqarluni allaffissorneq ilaasa orniginanngitsorujussuuvoq. Taava siunnersuutiginikuuarput ukiuni arlalinngorlugu, soorlu nunani allani taamatut nalinginnaasuusoq qangali. Ukiut marluk pingasut arbejdslegatit nuttoqarsinnaavoq, taava ila eqqissilluni aamma aallussinnaagami eqqumiitsuliorneq. Siunissami neriuppunga taanna piviusunngorumaartoq. Taamaalilluta aamma eqqumiitsuliortortagut tuavisaarnatik imaluunniit qanoq oqaasertaleruminaatsilaarpara. Sukkasuumik pipallattamik immaqa sulinatik taamatut. Eqqissillutik qanormaanna. Ja, pimoorussivugut taava soorunami. Ja. Kisianni aallutaqarlutik ukkassisinnaanera aamma angusinnaassagaluaratsigu. Aap, qujanarujussuaq maanga aggersinnaagassi Miki Jakobsen, Tupaarnamut taangajappakit, Ivinnguaq Stock Høegh, qujanarujussuaq maanga aggersinnaagassi, Katuami aamma saqqummersitasi massakkut takuneqarsinnaapput. Taseralimmilu. Taseralimmilu ukiut 40-nngortorsiulersoq, aap. Aap. Yes. Imaallaat aamma ukiunik 40-nngortorsiortumik aamma pulaartoqarpugut. Unnuk mannalu aamma qujaffiginiarparput allat pulaartugut, tassaasut Tupaarnaq, Sabina, Georgina ukulu taavalu aamma Noahp Qasigiannguani pulaartui. Qilanaartuutiginassavara sisamanngorpat Illeq aallakaatinneqalerpat. Aallakaatitap annersaa tassa Avannaata Qimussersuanik imaqassammat. Taamatullu aamma Katuarpalaaq tassa Katuami maannakkut qilaatersorlutik takutitsisaqattaartut maaniikkumaarput aamma. Sisamanngorpat isiginnaarluarisi unnullu naalluarisiuk.